E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha uni u channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa booh record ne chna record ka ri China kam ka ri wa nyngkong dooh wow yap bru na ka khlam H3N8 bird flu ne ka khlam syiar. Ha wa kamtæ heiwon ini wa jia, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya uni u channel, sniawbha ya subscribe, wei ngat ha utu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ka World Health Organization ne WHO da pyntip ko wa ka manbei kawa 56 snem i rta, kawa na Southern Province ka Guangdong ka ri China, da man ko ka bru wa nyngkong dooh wow yap na ka jait khlam wa tip kam ka H3N8 bird flu ne ka khlam syiar. Kani ka khlam H3N8 bird flu toh ka jait khlam wa yoh ne bi cha ki sim, ki syiar, wei kawa bi leh cha kiwi won ki jait mrad, tangwa ym rap jooh em u bi ko cha ki bru. Wei haduh katæ ka World Health Organization da pyntip ko wa ym pu ye u ong wa kani ka jait khlam ya bi ko na uwi u bru cha uwi tawon. Kani kawa yap toh kawa yoh wa le ya kani ka khlam, iwa mut da em chwa ar ngut ki bru kiwa na China hi, kiwa da yoh ya kani ka khlam nin u snem, hachwa u yoh kani kawa yap ya kani ka khlam. Hei yatoh wa kammon wei neiwon yoh kani ka bru ya kani ka khlam, ym pu ye ki u pyntikna haduh katæ, tangwa da suba joor ki boi wa bi cha ka na ki mrad wa psan ko, kat wa toh kawa jooh psan mrad, neibhah i ya bi ka khlam bird flu cha ki bru, jooh jia i na ki por cha ki por ha ri China, ha ki thaw wa psan boon ya ki mrad, hei wa da ya bi i para mrad, neitæ wan da bi i cha ki bru. Neiliang ka World Health Organization da pyntip ko leh, wa da test ki ya ki bru wa yajan wei kiwa yachem wa kani kawa yap hachwa u yap ko, tangwa ym em uwi wot, ne kawi wot leh wa yoh ya kani ka khlam. Iwa mut, ym em u ya bi kani ka khlam cha kiwa yajan wa ka. Wei kamtæ ka World Health Organization da ong ko, wa kat wa kani ka khlam ym em u ya bi ko cha kiwi won ki bru, kamtæ ym em u booh jingma ko wow ya bi cha waroh kawi ka pyrthai. Tangwa katæ leh teiñsar hi eh ya man kam ka khniang khlam Covid-19, neibhah ka khniang khlam Covid-19 leh kamni hi sdang ko, kiwa yoh nyngkong wa kiwa yap nyngkong leh toh kiwa na China hi, neitæ wan da por ko cha waroh kawi ka pyrthai, haduh wa da pynman da ka lockdown ne i khang sbak.